Upa le siate pawlkhat in thu a gen uh ciangin Mosi a gensia Miriam phak ziau hi. Tua ahih manin upate le siate makhelh sawmin gamta kampau lo ding hi hang, ci thei zel uh hi. Mosi le tu huna pawlpi siate le upate Pasian muhna ah a manphatna uh kikim ahi tam? Bang hangin hih hong dong ka hiam cih leh, upate le siate pawlkhat pen tua dan ding hi kei zaw in, hih bang ding hi zaw lo hiam ci-in ngaihsut pia leng, Pasian in a teel siate le upate gensia in lehmuh hi ci hi. In hih tengah a diakdiakin, dotna a huamin thum dan khawng khat in khilsuk kik lehang ut hang. A masa penpen in ah, Mosi le tu huna, pastorte hi zongin, ahih kei leh, tu huna pawlpi makaite i manphatna kikim hiam cih ahi masa photphot ding hi. En i manphatna ahi a le mihing a i piankhitna le Pasian muhna ah mihingte pen Pasian ama lim le ama mel suhna hong bawl ahih manin ah i manphatna bel kikim ding hi. Ahi zongin ah Pasian hong zatna bel kikim khol lo kha ding hi. In Mosi bang ci lehang Israelte mi a teng 20 bang phial a makaih ziahziah pa hi a, Pasian tawh maitang kingat a, kam kituah liang a, a kiho, Pasian i lawm, Pasian i lungsim a tuakpa, ahih kei leh Pasian muhna ah a kiniamkhiat penpa, mi nunnem penpa ahi zah khatin makai hoih pen khat zong hi a, Pasian in amah a zat dan lamdang mahmah hi. In Mosi a zat dan in ah tu huna siate hong zang khol lo kha ding a, ahi zongin tu huna siate in ah zong Mosi i theih khak loh le Mosi i ngah khak loh hamphatna zong tampi tak mah ngah ahih manin ah, hamphatna lian, mihing hihna lian a bel kikim ding hang a, i hamphatna tawh kisai ahih leh, kibang khol lo ding hi cih tua a masa in i phawk ding gen nuam masa hi hang. Tua ahih ciangin Mosi a gensiate phak ahih leh, tuhun siate a gensiate zong phak pah ding hi a, Mosi lian zaw i cia, Mosi lian a gensiate phak in tuhun siate bangmah hi kei lel in a gensiat hang phamawh kei cih ding lam hi zo lo a, a diakdiakin ah, Mosi a gensia ahih kei a langpan, makaipipa a langpan, Pasian mizatpa a langpan nu bel phak ahihna kimu thei hi. Tuhuna siate zong man lopi in ah langpanin, upate zong man lopi in ah langpanin i om a leh Pasian i thuhilhna bel, kingah kha thei maimai ding hi cih tua zong bel i phawk ding deih hang. Ahi zongin thuman gen a Lai Siangtho in ah, thuman gen a itna tawh thuman gen ding ci ahih manin ah, itna tawh thuman gen a ngaihsutna hoihzaw pawlpi a dinga, Pasian a dinga a hoihzaw i ngaihsut theih leh tuate bel kikup diamdiam ding ahi hi. Tua hi in bang hangin ah Mosi gensia uh hiam cih zong tawmkhat hi tengah i phawk ding thupi sa ing. Miriam pen Mosi a gensia pen a langpan pen nu hi a, hih lai munah a diakdiakin, Gamlak Vakna lian 12na ah kimu thei in ah. Miriam i cih pen Mosi a unu hi in, Mosi kha 3 bek a phak lai-a, Nile gun ah, lawh tawh ci mai ni, kikhahkhia a, a om laitakin a nung zuih ngiat, koi teng tung hiam, bang ci hiam, kuan mu hiam cih bang a va en sim a leh, a den ciangin a Mosi nu mahmah a va sam nu pen Miriam hi a, Miriam i cinna nuai-ah, Miriam i makaihna nuai-ah Mosi bel a khankhiatna ciang khat a om mah hi. Ahi zongin Mosi makaihna ah, tawlkhat makaih hong sep khit ciangin ah Miriam in ah ni khat, a diakdiakin ah ni khat, hong kilangkhiasak in Mosi a langpanna, ahih kei leh Mosi, val lua a sakna hong pulak khia hi. Dena i gen mah bangin hih pen Gamlak Vakna lian 12na ah kimu thei hi. Tua hi in Miriam in ah Mosi a gensiatna i et ciangin ah a tawm pen thu thum kimu thei hi. Thu masa ah a zi tawh gensia hi. A zi pen Ethiopia mi ahih manin ah, ci-in ah, a zi vom ahih manin ah a gensia ahi hi. Amah Judah in ah minam dang khat zi a nei. Amah Judah in ah mi vom khat zi a nei cih pen Miriam a dinga, bangci ding hiam aw, niamna khat ahih kei leh a simmawh huai khat zong suak sa hi lo ding hiam? Aman a naupa tua bangin ah na na ko bawl vial hi. Ahi zongin ah Pasian in tua pen deih het lo ahih manin ah Pasian in ah Miriam a na phaksak ahi hi. In mi, ama i, mi pen ama i hihna, Pasian i bawlna, ama i khala tawh, ama i vomna kanna, ahih kei leh ama i hihna tawh i ko khak a leh Pasian a ko i hih manin ah Pasian lungkim het lo hi cih bel hih tengah mu thei hi hang. A nihna ah Miriam in Mosi a kona ah a makaihna tawh kisai in na na ko hi. Pasian in ah Mosi tung bekah thu gen hiam? Ko tungah zong thu hong gen hi. Mosi bek a makai thei ding kei, ko zong makai thei ding. Mosi bek i thu mang tuan kei in, ko thu zong mang un, ko zong makai thei ung ci-a Mosi i makaihna a challenge hong suak hi. Tua khit ciang a thumna ah, tua bangah Mosi i makaihna a challenge na ah ko tungah zong Pasian thu hong gen ci-in ah a kiphasak lua uh na na hi gige hi. Tua a nuai-ah, a neu 3na pan en suksuak ziau lehang, Miriam in ah tua bangah kiphatsakna kampau ahih manin Mosi in ci a neu 3na, Mosi pen Pasian mah kiniamkhiat mahmah hi ci-in ah Mosi kiniamkhiatna hong gen seisai hi. Tua hi in Miriam in ah Mosi zi a mi, a vomna hang maw, ahih kei a mimal hihna tawh ko, tua khit ciangin ah a makaihna hawmthawh, tua ciangin ah kiphasak ci ni, amah zong kihisak. Tua teng hangin ah Pasian in ah Miriam na na phaksak zeizai hi. Mosi i thumna bek mah tawh damna a na ngah kik ahi hi. Tua hi in, hih tengah Miriam in ah, Miriam in Mosi a kona pen thutuam khat ahih kei leh a hang tuampi khat hi a, tuhun a pawlpi mite in ah siate upate pen a ko bawl hi zaw lo a, ngaihsutna pia ahih leh hih Mosi a kikona tawh bel teh theih lian hi lo ding hi ci-in ah hih tah kiphawksak nuam hang. Tua ciangin ah bangci lai hiam cih leh, bang hangin hih thu hong dong ka hiam cih leh, upate le siate pawlkhat pen tua dan ding hi kei zaw in, hih bang dan ding hi zaw lo hiam ci-in ngaihsut pia leng, Pasian in a teel siate le upate a gensia in hong lehmuh uh hi ci hi. In hih tawh kisai bel khat veivei pawlpi sungah makaite, kua kua makai ta leh, kua kua in a upa sem ta leh, a hawmthawh den kei a, a panpih ngei lo a, a gen siasia se mi bel a om thei mah ahi hi. Ahi zongin ah pawlkhatte leuleu ahih leh, a makai khempeuh a gensia cih bang hi lo in ah, makaite om a, tua makaite i nasep zia, ma na sak lohna, ahih kei hoih zaw leh ci-a a ngaihsutna pawlpi a deihsak luatna tawh ngaihsut a pia zong mi pawlkhat om hi. Hih tengah thudong pen i ngaihsutna a bel pawlpi khantoh nading, makaite zong hoih zawh nadingin ngaihsut a piak ahi hi. Ahi hang tua banga ngaihsut a piakte, pawlpi siate maw upate in ah amah pen lehmuh cih dan khat hi tuak hi. Tua hi in hih tengah bang phawk leng ut i hiam cih leh, makaite lampang panin ah zong ngaihsutna hong kipiak ciangin ah hoihtaka i ngaih theih ding thupi hi. Ngaihsutna hong kipia khempeuh hong kilehpanna in tuat het lo a, hong kihawmthawhna in tuat het lo a, pilvang taka i ngaih theih ding thupi hi. Ngaihsutna hong kipiak ngei kei leh zong ei ngaihsutna bek tawh a pai ding hi lehang, i thanemna tam mahmah ahih manin ah i tun ding tan kitung lo ding a, i sep zah ding kisem zo lo ding hi. Tua ahih manin ngaihsutna kipia thei lo makai a nei khate in mi hamsia hi a, ngaihsutna kipiate khin kha hi a, a hoih pen ding a khensat thei makai pen makai hoih ahi hi cih phawk ni. Ngaihsutna kipia thei lo makai a nei khate mi hamsia hi a, ngaihsutna kipiate khin kha hi a, a hoih pen ding a khensat thei makai pen makai hoih ahi hi cih i phawk ding thupi hi. In Lai Siangtho sung i et ciangin ah, pawlpi makai, pawlpi siate om a, tua khit ciang pawlpi upate om hi. Pawlpi cih pen hih siate le upate khut kilen a a makaih uh ahi hi. Ahi zongin ah, tua kimakaihna sungah amau pen pan a la zaw deuh, a makaih zaw deuh, Pasian thu le la dangte ah ma a pang a makai uh hi a, ahi zongin khensat ding, ahi zongin a sep ding bawl ding tampite pen pawlpite mah tawh kikumin khut kilenin semkhia tangtang uh hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Gentehna in ah, a masa penpen in ci ni, pawlpi upa ding bang a teel lai un, Sawltak lian 6-na en le hang, nungzuipite om zihziah lai uh, tua ciangin ah, pawlpi upa kiteel nuam, makai ding kisam ci mai ni, nungzuite in ah pawlpi mite kiangah upa hong teel un, Pasian thu, kha thu tawh a kidim, kha tawh kidim pilna a nei, a pualam mite in zong a zahtak uh mi sagih hong teel un ci-in ah teelsak hi. Tua hi in nungzuipite in amau deih bangbang kawk ziauziau in teel ziauziau cih bang om lo hi. Mipi in ah teel in ah, tua mipi teelte hong kipaipih in, tua mipi teelte pen nungzuipite in kipsak uh hi cih mu thei hi hang. Tua ciangin Timote masa lian 5-na a neu 9-na bang en le hang zong, pawlpi sungah kuate sang ding ahi zong, ahih kei leh pawlpi sungah meigong pen kuate ciang meigong hisak ding cihte kikupna ah zong pawlpi mi a bup mah in ah a kikum uh hi cih kimu thei hi. Sawltak lian 15 a neu 2-na ah Jerusalem ah tangmi kisawl a, pawlpi pianzawh conference masa penpen kibawl hi. Tua tengah tangmi a kisawlna ah mipite mah in amau tangmi ding sawl ngiat uh ahihna kimu thei hi. Tua khit ciangin Korintu masa lian 6-na bang en le hang zong, pawlpi sungah buaina nakpi takin a om hi. Tua pawlpi i buaina pen a pualam a tun loh cih bang bek hi lo in ah, amau le amau in tua a buaina uh a vensak ding un Paul in ah limtakin ah thu vaikhak thu na na pia hi. Siate bek in ah tua buaina vengsak ding ci lo a, pawlpi bup a tua buaina a vensak nading thu a na gen hi. Korintu masa lian 5-na a neu 1 panin ah 5 en le hang zong, tua a pawlpi sung vua a nu a pa zi tawh a mawhpa bang zong, thukhen ding tawh kisai hi zongin, pawlpi sung panin ah hawlkhia ding tawh kisai hi zongin ah, mipite mah in a khentat ding nan tavuan om hi cih tua hi tengah mu thei hi hang. Tua khit ciangin ah Galatia lian 2 a neu 9-na bangah en le hang zong, pawlpite, pawlpi, hi tengah pawlpite le hua mun danga pawlpite kilawmtak ding maw, kilawmtak loh ding ci mai ni, na sepkhop ding maw, sepkhop loh ding, a dangte sang ki-uitui zaw a kikholh ding maw, kikholh loh ding cihte maw, tulai pau le pawlpi khat le khat fellowship neih ding, neih loh ding cih tawh kisai zong, pawlpi mite mah i khentat hi a, khat le nih i khentat cih bang hi mawkmawk lo hi. Sawltak lian 13-na i et ciangin ah zong nungzui te, tua ciang kamsangte, pawlpi mi a kuamah ciat om a, amaute in thu ngenin, tua ciangin ah antangin ah omin, tua khit teh a tawpna ah Barnabas le Paul uh hong sawlkhia uh hi. In tua Barnabas le Paul uh hong sawlkhiatna uh ah zong, Antioch khua pawlpi, a pawlpi ngiat in amaute in ci ciatciat maw. In tua pawlpi in a sepna hi a, pawlpi in zong mission a sep ngiatngiat uh hi cih tua kimu thei hi. Tua hi in siate ahih leh Pasian thu a vak ding, Pasian thu tawh kem a, upna man lo tuamtuam pan dal a, tute, Pasian tute hoih tak kep ding uh ahi hi. Tua Pasian tute a kikepna ah, sep ding bawl ding tampi om ahih manin tua pen upate in a huh ding hi a, ahi zongin pawlpi sungah thukhentat ding tuamtuamte ahih leh, siate bekin ut bang a khentat cih hi lo in ah, pawlpi mite tawh kikum a thu a khentat uh hi cih tua Lai Siangtho ah mu thei hi hang. Tua hi in dotna ah a huamin a pai kik le hang. A masa penpen in, tanglai mi siangthote le thuciam thak sungah mi siangthote i zia, i hamphatna kibang lo a, Pasian hong zat dan zong kibang lo hi. In Pasian in a zat, Mosi te pawl cih bang, Abraham cih dan te pawl bel, ei bang mawkmawk tawh teh ding hi vet lo a, Mosi bang Israel te in ah a bia phial mawk zah dong hi cih tua bel i theihsa hi. Topa Jesu hun lai-a Pharisee te bang bia ung a cih loh hang un ah Mosi pen, Pasian zahphial a nei uh hi a, Mosi cih ahih leh, a len pah tinten, Mosi pen thupi sa mahmah a om ngiat uh ahi hi. Tua hi in amah tawh bel kitehna vet om kei, ahi zong tena i gen mah bangin mihing i hihna ah Pasian lim le mel sun vive hi hang. Nasepna tawh kisai ahih leh, amau i ngah loh hamphatna en tampi tak i ngah a, tulai ei ngah loh hamphatna tampi tak aman a ngah hi. Ei mun ciatciat ah Pasian in hong zat hi a, ei mun ciatciat panin Lai Siangtho tawh kituak pen a i kalsuan theih ding hi cih tua i phawk ding le a tawpna ah pawlpi makaite, pawlpi siate, upate in pawlpi mite in a ngaihsutna hong piak uh ciangun hoihtakin ngai a, a hoih zaw ding ahih leh hoihtaka i zuih theih, i man theih ding zong thupi hi. Ahi zongin hong gen khempeuh zong man ding hi tuan lo a, hong gen khempeuh zong man loh ding hi tuan lo hi. Makai i cih pen thu kigente, thu hong kigente a hoihtak ngai a, a hoih penpen hoihtaka ngaihsut ding, khentat a kul ciangin ah zong a hoih penpen mah khentat ding hi. Pawlpi vai-ah a diakdiakin ahih leh siate bek, upate bek zong hi loin ah pawlpi mite tawh zong, thu a kivaihawm khawm, a kikum khawm hi cih tua i phawk ding deih hi hang. A diakdiakin ah tuiphum i kalsuan zia, i zang zong, i zang kei zong ci ni, tuiphumte kalsuan zia pen tua ahi hi. Mipi in ah thuneihna lian pen nei cih tua pen tuiphumte kalsuan zia hi a, tua pen Lai Siangtho tawh zong a kituak penpen hi ci-in ah hih tangah mu thei hi hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.